Udah selesai sholat, kita mau lanjut keliling. Dan aku bakal sholat yang wudhu. Buju. Pakai Betawi nih, guys. Tuh. Di Tiongkok. Ada anaknya. Guys, terlalu banyak nih, guys. Nah guys, di sini ada golok juga nih. Golok rusak. Raksasa. Ini namanya gamba. Sini, sini. Ini namanya. Qul a'udzu birabbil falaq. Ini nih, lu dari bawah nih. Dari bawah sini. Bukannya main air. Kayak baskom. Ya, wudhu. Yuk. Nanti gede banget. Sini. Amalan berisi durasi. Wah, ini gendong itu. Ini dong. Ih,